Finalmente mi kier a para tambe na locual ta e recorte di 12.6 den sector publico. E dianan cu a pasa tawata tin hopi discusion, tawata tin hasta discusion di si, pero nos ta paga 20 luna largo 12.6, anto gobierno ta papia di 12.5 pasobra cu e condicion di Hulanda ta papia riba 12.5. Esaki ta explicacion. Explicacion boso por wak e ora einan, ora cu no tin un afronding, e ta 12.5, ora cu tin un afronding, efectivamente e cortamento ta e 12.6 y esaki ta e motibo. Di salario aki ta 5% y ora bo bay den locual ta e vakantieuitkering, e reparatietoeslag, e najaarstoeslag, esey ta 50%, e ta dunabo, e ta indicabo cuanto porcentahe esaki ta efectivamente kico e parti aki ta significa. Pues, cu otro palabra, no ta manipulacion, no ta scondemento di informacion, bo sa cu ta informacion cu desde e prome dia caba, tempo na april, si mi no ta era, den reunion cu e sindicato, a 13, e tabel aki, e informacion aki dilanti, dus ta cosnan cu nos a 13 caba dilanti na comienso caba ariba ta tin tur transparencia riba esaki. Pero atrobe, manera indica, señores, esey ta ta na momento cu e crisis a dal, caminda cu mester a haci un recorte di emergencia, pero cu tempo bo ta wak cu Hulanda a pone e recorte ey el a etale na un condicion. E recorte ey claramente y den documentacion tambe e ta bini dilanti, caminda cu ta indica cu ta asina cu nan cu Hulanda a pidi e ora einan pa gobierno baha su gasto, no solamente pa e por paga e sosten, paso entre otro e sosten di MKB, e negoshi nan chikito y mediano, e 4 mil florin aki nan, cu nan ta haya cada kwartaal, pero tambe e sosten e yudansa di fase, esaki nan gobierno mester a paga nan for di su propio presupuesto. Y p'esey nan a pidi pa por hasi recorte, pa por hasi di gobierno baha su gasto nan, cu no ta solamente gasto di salario, pero a pidi nan tambe den locual ta servicio y producto, y tambe den locual ta bira e afschrijf, dus locual ta brinda, dus overdrachten, dus e subsidio nan cu ta wordo brinda pa por corta e den pa por brinda e yudansa, pero di otro banda tambe pa por baha e deficit. Paso e deficit na momento nan einan y sigur, manera nos a indica, e tempo ey ta ta 1.300 miyon florin. Señores, aña pasa, nos a presta for di Hulanda e suma di 1.400 miyon florin. Un gran mayoria a bay pa por a tene economia di pais Aruba na bida. Si nos just cera un rato, pensa kico lo ta di Aruba si e no a haya e 1.400 miyon florin aki. Just cera bo un rato, anto pensa. Wak pafo kico lo tawata ta. E placa aki a yega, nos ta gradici p'e, pero e placa aki a bini cu condicion. Ta cosnan cu awor aki nan nos no por kita locual cu a pasa, locual cu a wordo haci pa salba e pais aki, pero un cos si, awe e pais aki ta riba pia. Ta importante. Pero awe tambe ta importante caminda cu nos ta den dialogo cu Hulanda pa pidi e ora einan si, pa e recorte aki, pa nos por haya kita esaki. Pasobra claramente e ta algo cu ta hasi dolor. E no ta facil pa forma, pero nos a bisa tambe desde e prome momento cu e condicionnan ta condicionnan cu no ta facil, nan ta hasi dolor. Y p'esey tambe e tempo einan na mei, gobierno no a firma di biaha cu Hulanda pa por ricibi entre otro e placa pa subsidio di salario. Y mi ta corda, e tempo ey e presion tawata uno hopi grandi. Ariba minister president, ariba mi persona, pa por a firma pa caba. Esey ta e palabra. Firma pa caba. Teken bij het kruisje. Sino, den boso man boso tin cu boso ta bay kibra Aruba. Esey ta e ambiente, e presion cu ta tin. Pero nos mester a keda cu sano huicio y tuma e mihor decision. Y na fin di dia, señores, e miho decision a wordo tuma y hasta organisacion manera Fondo Monetario Internacional, IMF, a indica: Aruba a actua swiftly, a actua di biaha y esey a salba bida di hende y economia di nos pais. Na fin di dia, nos tur ta keda hende. Na fin di dia, nos tur tin curason, nos tur tin mente. Sigur, mi por bisa, y cu tur manera bisa cu certitud, decision cu nos a tuma na momento cu crisis a dal y despues sigui bay, nos a tuma esaki cu un bon curason y cu un mente sano. Na fin di dia, esey ta loke cu tin cu conta. Cu tin retonan nos dilanti, tambe, pero p'esey nos ta bay pe tambe, cu e mesun curason ey, cu ta, manera bisa, un bon curason, pero tambe cu un mente sano. Asina nos ta bay enfrenta e retonan, y sigur pa loke ta e retonan financiero di pais Aruba.